Йөрәк яраһы төҙәлмәй шул. Бөйөк ватан һуғышы йылдан-йыл йырағайһа ла, йәрәхәтләнгән күңелдәр һаман һыҙлай. Күрәһең, был яралар уңалмай, үтмәй торғандарҙандыр. Гендарыбыҙға һеңеп ҡалған. Ҡанлы яу шаһиттарының бары тиерлек шәһит хәҙер. Иҫән яугирҙәрҙе, һуғыш ветерандарын бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Йән иңрәткес тере тарихты беҙгә ошо ауыр йылдарҙы үҙ иңендә кисергән, тылда бил бөккән балалар, хәҙер инде ветерандар ғына һөйләй ала. Шуларҙың береһе Ғалим Сәғитулла улы Алсынов менән Йылай районы Һанташ ауылының мәсетендә осраштык. 91 йәшлек ағай үҙенең хәтирәләре менән мең михнәтле тыл тормошон алып ҡайтты. Дөрөҫөн әйткәндә, икенсе блокада булды ауыл халҡына. Но Ленинградты ҡыуыу түгел инде. Но шундай почти что. Яңғыҙ һыйырҙың майын алып китә. 12 килограмм май түләргә кәрәк, иретмәгәндән. Иретелдеһенә 8 килограмм. Һарығың бар икән 3 тире бер һарыҡҡа. Йәнәһе 2 бәрәсләргә тейеш һарыҡ. 3 килограмм йөн, тире тапшырығы кәрәк. Тауығың булһа 100 йомортҡа, бер тауыҡ булһа. Шунан һыйырың бар икән 46 килограмм ит. Быҙауыңды алып китә. Көҙгөһөн убарҡа килеп еттеһенә, бөтөн буған нәмәне ҡырып, һәпереп, орлоғыңа хатлы ҡалдырмай алып китә. Орлоҡты ҡалдыра торғандар тәүҙә. Тәүге сар ҡалдырдылар, орлоҡты үҙенең келәтендә. Баяғы аслыҡ арҡаһында колдашигәме асҡыс яратып, алайтып, келәткә төшөп, урлап, иген ала башлағайнылар, төрмәгеләгә башлағайны, анаһында орлоҡты Голубенкаға һалдылар. Юлдабайҙа, Голубенка булды баяғы, зерна хранилищенде. Шунда һалып, шунан яҙғын ташып сәстеләр. Шулай булды хәлдәр. Енді эшләп биргән кешегә 300 грамм әфшөк көнгә. Эшләмәһәң юҡ. Балалар күп ҡырылды, йәш балалар, өлкәннәр. Үҙен-үҙе асырай алмай бит инде. Көс етмәй. Мына мин дә үҙемдән алып әйтәм. 29 йылғы, 30 йылғылар әле көс бар бит инде. Мына беҙ 31 бәләкәй, ише үҙең ас, яланғас, өҫтә кейем юҡ, яғырға утын юҡ, тәҙәрә ярыҡ, аға ҡарындыҡ. Утын мәсәлә бик ауыр булды. Мына хәҙер ауылда осонда өйләр ултыра, ферма ултыра, элек колхоздың ҡалған, совхоздан ҡалған шо ферманың эргәһенә сауҡа ташый торған ҡырҡып, бәләкәй сана белән һөйрәп. Шунан көҙгөһөн инде мал тоңдыныһына Һаҡмар буйлап ҡоро тал, тирәк, ана шуларҙы йығып ташып. Ул бәләкәй санаға нимә? Бәләкәй санала 2 сөйҙөң берендә. Анаһы ла үшерет. Үгеҙ йығып бирер инең. Үгеҙҙә исминала. Атты бисәп кетіп бөттілер, құрсанғы ішкенмеген атлар қалды. Аларға құрсанғы ишу шатун. Шуан хайыр малына ауыз бішмәһе. Үгеҙлер жеге бірген бір 3-4 үгеҙ бар, анығыла бітенді ары күнді сапқыз ішінде. Фермаға бесен ташый. Шуна кискіхін енді баяғы халыққа утынға үшерет, анда халып әп кетерге бесені юқ. Онығыла бардығына яталағыя. Анahanda arıq bitende barı bir. Şolaytып, mına biz oqub bergen bolabız endi, özü biz oqub bergende eseyler bayağı mektepke uşeritlep utanıp keletirler. 2 hatın, 3 hatın bir. Adnahına mı, ungungama bir. Даже kişiye naparnik bulmaha, distanva manevra yapay oqatosu buldu. Şonun solanında yaşanı özü, ballar oqatdı. Сол үҙі кете тұрғайны қосылып. Ауырлық көп болды. Хатта баласағаның қәбірге көм алмай, үшереттеп, хатын қыздар арық, өздері іште. Балаларды күттіріп қалып қойып, енді бір күнде саққалар, баяғы 2 қабір қадып, шында қайғылар екілерінде бір туғанлардың 2 қабірге алдылар. Шуан хәҙер иларһыңмы, иламаҫыңмы? Аллаһы Тәғәлә ветеранды яҡты зиһен һөйләү оҫталығы менән бүләкләгән һәм быуындар сылбырын һаҡлап,
Яшьтәрҙе уйландырыр, беҙгә фәһем бирер өсөн бәхетле оҙон ғүмер биргән. Ғалим ағайҙы тыңлағанда күҙгә йәш тығылды. Олпат ветеран үҙе лә саҡ тыйылып ултырҙы. Бер туҡтауһыҙ ҡулъяулығы менән күҙ йәштәрен һөрттө. Һөйөнөслө яңылыҡ менән тамамлап ҡуйҙы һүҙен. Әлхәмдулилләһ, Ғалим Сәғитулла улының һөйөклө йәмәғәте менән бергәләп татыу ғүмер итеүҙәренә тиҙҙән 70 йыл тула икән. Даланлы тормош һәм хеҙмәт юлын үткән Алсыновтарға һәм һәммәбеҙгә лә Раббыбыҙ ил, донъя именлеге, бәрәкәтле тормош, матур ғәмәлдәр насип итһен. Иншаллах.